Ayong beti ase mina évuma. Ma sugu mina bese, ma sugu betara, benana, babedzang bana bese ya ba beb ma anam Cameroun abe ne a minam minam abe be wokh é dzôm akobo ane di. Ma sugu mina bese. Me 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 soane bitam lé bi le nda bôt. Amu ma nzame a ndeghle ma ane ésoan a nga ba mane, ma nzame a nga ku ma nde me me fas naa ya sili me tam fas ôlé mina, me tam so lé bobenyang bama ya bebône bama. Me tam min so sili mane nsili. Môr ye me yalane hala naa ma yem ne miè me yalane. Ma ye min lé mane nlang. A bia ki bia tobe naa minam minam alí, nde ma ke tobane ndôm nzame. Binya bia so faa naa mboan a ne man beti, a so man môr man fam ye ngol éwôndô. Me nga be me nga be faa mintakh naa ma me zu tobane ndôm nzame é zu n'nam. Nde ahe bi ne a nda zukul dzia. A môs zukul a kè ahe nda ahe n'yeghle n'yeghle a nga sili afôô abim minsili ke ba môr ôse a nga a nga kar za ne nfa wa so wa so nam mbé éyong bi mana yi ka ndo n'yeghle a sili naa mia kobe minkobe minfe a zukul wè a anam wèn wé. Môr ôse a nga kar. Ébe bia kar bo naa anam waa ane bi bele fua minkobe a lôr a lôr minter mi lè. Môr ôse a nga kam, bi nga bo fe mbé éngung. Nda ayeghle a kal be naa, Tam naa bi a kobe mboakh, môr mbol mi ne mine bebèè to to me sughen môr mboakh a sughe ño mboakh a yale. Te ndôm dzam ñi bia so a ngol éwôndô ane man beti, me me ne ngoan mvokh furu me too man ngoan mvokh atan mbala ya ngom dzap. Nda ma sila nda ma kara ndôm dzam ma sugha ñe mbembe kiri. Nda ma kar bo naa bia zu koab éwôndô amu ngol éwôndô éwôndô ndzo bia koab wé. Nda ma sugha ñe mbembe kiri. To ben u sighi man éwôndô, to ne man bul, to ne man étôn, to ne man ma yem ki ayong beti afe, nge môr a kar wô mbembe kiri, wéé wokh. Nda ma sugha ñe mbembe kiri, a nga beb ma ne mvuiñ a bog ôkir ndundoo. Me nga dzô éyong zi naa, a ndzighi tone wokh é dzôm me dzô, nde ma bera ñe sughu mbembe kiri, a nga beb faa ma ndo naa, Nge ma sili ñe, Dzaa, ya ye ô wokh ki ane ma sughu wa? A kar ma naa, Aa wokh ki. Aa wokh ki, nde ma sili ki, Ya nge ô kar naa nge ô kar ma naa ô ne man beti, ô nga man nang ngôla? Ndo ô so ému mimbu mitan ana, ndo a mimbu mitan ô mane faa vuène nkobe wé. A kar ma naa, é sighi naa me mane vuène énen bebônde bam be dzighi ma yeghle, be dzighi ma yeghle nkobe. Ma mane me kame. Nde fam a zu faa minsili naa ye bebela ye belet, ne wa nèè fua abuan nga taghe bo yeghle nkobe nkobe. Flensi ti be ndini ya ye bi beti bi bi nga kôm dzô, ye bi bi nga kôm flensi yang fa di nkele fua bia king di naa bi nga wokh ôsoan asu naa wa wa ku kobe nkobe wé é ne ôsoan. É mia yen fa bôr ya ndzang medzô bo be ne ne to éñuala ane za é si ñi to a kukuhe to ane ôsu za ba biski nge be tobe ne bo bebè bo be nga kob fe nkobe wa ba bi biski to to mia bobua to mia dzô dzé to mia dzô dzé nde bi beti bi bi ne bia wokh ôsoan nde fam a zu fam minsili naa ye mia bele naa mia bo ne nkobe beti wa zi dzang mia yeghle ki fi buangu nkobe asu dzé ye nala ane mbeng mia donc mia yi fua naa ayong beti de le dzang amu éyong nkobe nga dzang ye ayong beti ndo la dzang nsili te ngo fam hi fuan ma zu fam minsili naa a ndôm nzame ya zu fam okuba abim ôsoan té ke ane tene mia ba yeghle buangu nkobe to mia ke ki a dze amu abobo la ke ki a dze ne ba ka na ba tu mgbe mgbe li ben du sisi zo zam tu amu zambi tam ya ba le bia de to to mia ke ki a dze to mina ti soan yeghle te buangu ban bi buk yeghle buangu ban bi buk an kwa beti to a kia ba su to yeghle bevua be ben ba yem ki to ayong da ba nyala yem ki na ane man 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 dzôm mane man mbokh furu nge ki na ne man mane mbokh isom ndana nge ki na ne ba yem ki nge man mbokh mbi ba yem ki. Usili ngala a nga be fu ane mvui a bebe angong bi yeghle. Amu be ndzighi yeghle. Amu ngen ba tsok na mbol bi bia kwaba é ne mbol bevua ba kane mbyol bi nga biala afan. Na a ndaghle ki me nga biala ngom nzam man fu nang ngom nzam. E dzam da ma yem fu bwang be nga biala fa fa ti swan be man nang ti swan be bonde ba be nga yeghle bon kwaba. Nkwab be ti ba kwab be ti to ba kwab ki mbang ba yem ta bim. Dzam te ndo me rin ma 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 bile ande bot na na mia bo ki mbang abu bonde ban mia bo ki mbang ba na kane mina yeghle bi nkwaba. Abim te me ki ki ma linde ndwang ya zamba ba le bi bese ma tamen bese mbombo mbu.